Jethelele ke nna eo se ke fihlile Basotho ba batle ke thabela go ba le lona mantsiboeng ana a kajeno Sondageng e monate. Banna re tlo sebetsana ntho tse thata, re tlwaetse ditumelo tse itseng tse re nang le tsona, mme ye nngwe ya ditumelo tseo ke tumelo ya hore go na le Modimo. Fela Modimo ha re re ke Modimo fela, re mo fa le dintho tse ding tseo re reng o tsamaya ka tsona. Re re ke Modimo ya matla ohle, akere re re ke Modimo ya bonang tsohle, Modimo ya hohle, hape re re ke Modimo ya hlwileng bokgopo ya lerato. Ntho tseno ke nnete ha kae. Ho na le monna a ileng a phela kgale selemong sa 341 pele Jesu a tswalwa, mme a shwa selemong sa 271 pele Jesu a tswalwa. Lebitso la hae ke Epicurean kapa yana ka Sesotho re tla bitsa Epikarase. Hobane ka Sesotho re etsa mabitso jwale, Samuel ke Samuel, Peter ke Petrus. So Epicurean o fihla ka potso ena a bohlokwa eo ke batlang re buisane ka ona kajeno, re ke re qhaqholle re bone hore ana ke nnete hore Modimo o matla ohle, ana Modimo o bona tsohle na, ana Modimo ke Modimo ya hlwileng bokgopo. Then potso ya hae ya pele o re ana bokgopo bo teng? Kaofela ke tshepa re dumellana hore bokgopo bo teng. Re bona ntho tse mpe di etsahala lefatsheng matsatsi ana ohle, mme ebe o re haeba bokgopo bo teng, potso ya bobedi ke ena ya bohlokwa, ana Modimo o batla ho fedisa bokgopo na, o batla ho bo emisa hore bo se ke ba ba teng? Ha ke tsebe hore wena o reng, fela ho na le ntho tse pedi tse ka hlabong. Either Modimo o batla ho fedisa bokgopo kapa ha batle bo fedisa. Haeba Modimo a batla ho fedisa bokgopo, potso ya bobedi e re na Modimo wa tseba ka bokgopo bo leng teng na, haeba o batla ho fedisa. Ho ka etsahala hore ha tsebe Modimo ka bokgopo bona, fela ha re re wa tseba hee Modimo hore bo teng bokgopo, then potso e latelang e re na o batla hore bo emise, then haeba wa batla, potso e salang hee ke hore ko hobaneng ha o na le bokgopo bo teng, Modimo o na le bokgoni ba ho fedisa, wa tseba ka bona, mme o batla ho fedisa, fela ko hobaneng ha o na le bokgopo? Ke ha re dumellane ka nako tsohle hore Modimo wa tseba, Modimo o na le matla, Modimo o kgona ho laola tsohle. Fela ho kena lehlakore le leng moo re bonang dintho tseno di sa etsahale. Hobane potso ya reng ko hobaneng o na le bokgopo e etsa hore re ipotse hore Modimo matla hae o ka etsahala hore ha a sebetse ka tsela eo re nahanang ka yona. Ha re shebe dipotso tsena fela mane mo ne re re nako kaofela, ha re re tjhe ho etsahala, potso ke eno e re ana Modimo a ka emisa bokgopo? Ha re re tjhe, ha tsebe ho fedisa, re ha se Modimo ya matla ohle, e ne tla ba Modimo ya matla ohle ha na le matla ho fedisa bokgopo, fela re bona bo sa fele bokgopo, bo tse bo dula bo le teng nako kaofela. Akere ba ba matlatla le mabaka ba re ha fedise bokgopo hobane o batla hore batho kaofela ba iponahatse ka pela hae hore ke batho ba ratang bokgopo kapa tjhe. Fela nna motho ya nang le lerato a ka shebella bokgopo bo etsahala le ho batho ba lokileng. Na Modimo ya lerato a ka batla ho bona batho ba hlopheha, hobane a batla ho bona hore ba na le tumelo e kae, taba ya di etsahetseng ho tjona.
a shwellwa ke bana, a shwellwa ke diphoofolo, a fetolelwa ke metswalle, Modimo a dutse le Satane fela ba mo shebile. E kare ke game e pakeng tsa Satane le Modimo hlodisana hore a re bone ke mang ya tlang. Fela motho yane wa batho ke yane o dutse a hlopheha mane ka baka la ho ngangisana hono ho pakeng tsa Modimo le Satane. E taba bohlokwa hore re ke re ipotse hore na Modimo enwa ke Modimo wa mofuta ofeng, nna ka nnete o na le lerato na. Then ha re tswela pele mane mo e reng na Modimo wa tseba hore bokgopo bo teng, haeba ha bo fedise wa tseba na hore bo teng. Ha re mohlomong ha tsebe hore ho jena na, then Modimo ha se Modimo ya nang le matla ohle. Haeba ha tsebe hore bokgopo bo teng, ha se Modimo ya bonang tsohle. Hona ntho tse sa bonahaleng mahlong a hae. Then yane ya hore na Modimo o batla ho thibela bokgopo hore bo ska ba etsahala. Ha e sa etsahale re ha se Modimo ya nang le lerato ya lokileng. Haeba a sena takatso ya ho fedisa bokgopo, Modimo ya ratang bokgopo wa bo rata. Ba bang ba re Modimo ke yena a entseng botle le bokgopo. So ke Modimo wa mofuta ofeng ya ka batlang hore batho ba hlophehe ka tsela e jwalo? Ho thata hore motho a ka utlwisisa taba ena, a etse hore e etse kelello ho yena. Ntlha tse pedi tse hlahang moo, e re Modimo ha na tseba tsohle, o na tla tseba hore ke ntho e lokelang ho etsuwa hore bokgopo bona bo fediswe. Ba bang ba rometse Jesu hore a tlo re thusa hore ntho tseno di fele. Fela o neng Jesu a shwele fela ntso le hobe. So wa bonahala hore le leano leno la ho romela Jesu ha le a sebetsa, ntse re phela ka bohloko Jesu a le teng. So haeba hona le ho se dumelane ho kana kgang e etsang hore re bone ekare tabeng ya Modimo ha e etse kelello, ho na le baka le leng le re ka le kenyang hape. Re ka re ana Modimo teng na, kapa re ntse re iketsetsa ditshomo? Hobane ha o sa etsa le dintho tsena tseo re di shebileng ho Modimo ya tsebang tsohle, ya nang le matla, ya hohle, ya lerato, ha re sa bone dintho tsena, o ka etsahala hore ha yo Modimo ya jwalo. Etsaetsa ke Modimo ya kgopo kapa ha ona Modimo. Ke lebaka le leng la bohlokwa hore ka nako tsohle re tla hloka hore ana taba ena hore Modimo teng ke nnete na, kapa ke tshomo re iketseditseng yona. Then ha re fihla mono re a bona hore Modimo setjhaba se seng le se seng se mmitsa ka tsela tse fapaneng, ho na le mabitso a fapaneng, ba bang ha ba mo hlalosa ntho tsa di ratang, ntho tsa sa di rateng, ha se dintho tse dumellanang ditjhabeng tse fapaneng. So o ka etsahala hore ditjhaba di iketsetsa yena fela ka dihlong tsa bona. So le eno a ko hlahlobe o bona hore e teng na. Fela ke rata ho siya o ntso nahana ka ntho tsena, hoba ntho tsena di a o thusa hore o je masapo a hlooho. Ke sa leng ha monate.